Tiado nga ayat anos ken dungo agiyaman nak panaripato kinasiyat nga ipaay mo isut in mulak dito'y panunod ko agiyaman na ti sakripisyo si kalaeng ng tetiran mi na anak mo tatangko awan sa pulek ti singpet mo agiyaman ng ken ka o tatangko panangipatek mo anak mo agiyaman kam tayat mo kaya't ko di agiyaman tiado nga ayat anos ken dungo agiyaman nak ti panaripato kinasayaan nga ipaay mo isut in mulak dito'y panunod ko agiyaman nak ti sakripisyo si kalaeng ng tetirak mi nga anak mo tatangko awan sa